camera that can capture fingerprints even on forests of Dimapur te lassi bishi bishi alag alag pai, apni khan bi jani thakibo. To aji moi kobo ja to lassi ekta best lassi ki ase koile to Hinko Hills bishi bhal company ekta ase. To apni khan viewers khan najane koile etu la upor te kotha kuribo, aru etu brother logote bi kotha kuribo, keneka ki hobo details janibo. Bina skip kurina sai thakibi. Hello, Dimapur family member, kineka ase? I hope apni khan ghor manu sob bhal ase. Etu age te moi apni ekta koi jabo mon jai, local ekta company ase lassi laga. To etu brother ke log kuribo jai kena stadium te. To DTC stadium, Mohala Dimapur la. To tate jai kena tai logote log kuribo. Tai ekta local ekta company, lassi laga company. Company to lassi laga to bishi bishi alag alag ase na. Hoile bi mohan la local company kha to bishi bhal ase. Mohan alag company khan ke promote nokori na, mohan la nijor local company khan ke promote kora bishi bhal ase. Moi jana to ekjon ekjon ke support kora to bishi bhal ase. Kile apni khan bahar la company khan ke some poisa na di kena mohan la local laga poisa to Dimapur la poisa Dimapur te thakile bhal ase. Kile mohan la Dimapur la poisa bahar te jaise koile to mohan bi iman loss ho nohoi. Kile mohan la poisa jai jabo, aste aste bahar te jai jabo. To ami khan yate la local manu khan ni olop dukh hoi jabo piche te. Etu para mohan la brother tinjon mili kena ekta product banaise bhal lassi, Hinko Hills koi kena. To bishi bhal ase lassi tu, fresh milk para bana laga ase. To apni khan bi kunba shop owner khan thakise koile to etu purchase kuribo mon thakise koile to brother la number di dibo, brother logote contact kori na etu apni khan order kuribo paribo. To kineka kuribo, etu la brother logote poila first of all kotha kuri sabo, tai la milk to kote laga ase, kineka ki ase details janibo ekbar, aru piche te moi khai kena apni khan ke dikhabo, thik ase? To ene hoi na, let's go, start kuribo. Aji la Hinko Hills na pahoribi, kineka ase, bishi taste ase, bhal ase company to, eneka nohoi, misha mishi company nohoi, bhal company. Alop bishi Dimapur te alag alag company bishi ase, hoile bi moi nokobo tahan bia ase eneka, hoile bi etu lassi to moi la hisab te bishi best ase. Aru moi la Dimapur te jiman dukan ase, Nagaland te, all Nagaland te supply hoi jabo. Etu brother logot contact kurise koile, aru apni khan etu lassi sob shop te rakhise koile to ajikali sabi 10 taka la pani bottle to bon hoi jaise, apni khan bi jane na. To etu pani khaba para to lassi fresh milk khaba bhal ase, gao karne bi bhal, healthy ase. Aru etu lobi koi kena janai di ase. To skip nokori na sai dibi. Aru moi la channel te first time ase, like and subscribe, share kori dibi. Aru Facebook page te sa ase Hellos Dimapur, to follow kori lobi koi kena janai di ase. To brother logot kotha kuri sabo, keneka hobo apni khan ke dikhabo. Stop. Ami apni khan ke koa nishina etu ase Hinko Hills lassi, sabse best. Etia para etu lassi taste kuri sabi, etu lassi tu bishi bhal ase. Aru bahar alag alag company nohoi kena mohan la local company fresh milk para banai dia laga. Etu brother ase owner tu, to tai logot kotha kuri sabo kene ki ase details. Apni khan skip nokori na brother la kotha huni sabi. Laga ase, to etu brother para koi dibo etu la. Dada koi dibo etu la kene ase. First of all, thank you, Hello Dimapur. Acha. Etu idea tu bishi thank you ase. Etu mohan product tu dairy product ase, lassi, ice cream, curd, milk, cheese, butter, etu sob ase. Aro mohan etu tu Hinko Hills ase. Aro mohan tinjun manu ase. Acha. Mohan tinjun manu ase. Aro tinjun bi Naga local entrepreneur ase. Acha. Aro mohan la lassi, aro mohan la product khan tu ki different ase koile tu mohan tu milk powder nocholai. Mohan la products khan tu etu lassi ase mohan la tu. Etu tu fresh milk para hi banai mohan tu na. Acha. Mohan tu healthy first sai na. Tai hisab te mohan etu lassi milk products khan etu karne etu banai la ase. Aro mohan very soon milk khan ahibo. Aro khan bi na more than 10 products khan thakibo ase. Thank you brother, time dia karne. Aru khan bi sabo pari ase, local ase, hoile bi sabse best ase, local milk ase, aru etu para bana laga ase tahan para. To apni khan bi sabo paribo. Aru market te jaldi etu launch hobo, market te already ase hola, etu market te ase, already ase. To moi la viewers khan ke kobo, etu product loise koile bishi best hobo apni khan karne. Aru alag product para to moi bhabna to etu product bishi hobo. Etia to moi nijor karne bi loi kena ase, sabo jai kena kena khai kena taste kori na. To apni khan ke etu la review to dibo. Hey, kini ase, bhal ase na? Taste ase na nai etu company to? Ha, bhal ase na? Au. Bishi bhal ase. Moi sob ke kobo, moi la jiman local sati bhai khan ase, company notun notun shop khuli kena ase, tahan karne kobo. Etu sobse best ase, aru apni khan bi etu product tu dukan te rakhile bishi bhal cholibo koi kena janai di ase.